Ефесянхэм адэжь ятфэнэрэшъхь. Шъузымрэ лӏымрэ зэрэзэфыщытынхэ фаер. Шъо шъузхэр, Зиусхьаным шъузэрэфэӏорышӏэрэм фэдэу шъуилӏыхэми шъуафэӏорышӏ. Сыда пӏомэ, Христос чылыс зэӏукӏэм шъхьэу зэриӏэм фэдэу лӏыри ишъуз ышъхь. Чылыс зэӏукӏэр Христос ыпкъ, ежьыри ары а пкъыр мыкӏодэу къэзгъэнэжьырэр. Чылыс зэӏукӏэр Христос зэрэфэӏорышӏэрэм фэдэу шъузыри сыд щыщымкӏи илӏ фэӏорышӏэн фае. Христос чылыс зэӏукӏэр шӏу ылъэгъоу, ыпсэ ащ зэрэфитыгъэм фэдэу хэтрэ лӏи ишъуз шӏу ерэлъэгъу. Христос ыпсэ зыфитыгъэр псыкӏи, игущыӏэхэмкӏи чылыс зэӏукӏэм щыщхэр ыгъэкъабзэхэу ахэмэ гукъэбзагъэ яӏэ хъуныр ары. Ащ нэмыкӏэу Христос ыпсэ зыфитыгъэр чылыс зэӏукӏэм идэхагъэкӏэ, бжьыгъэ е зэлъагъэ, е ащ фэдэ щыкӏагъэ зи имыӏэу, гукъэбзагъэ иӏэу, лажьэ зи имыӏэу ежь ыпашъхьэ ригъэуцоныр ары. Ащ фэдэу лӏым ыпкъ иунае фэдэу ишъуз шӏу ылъэгъун фае. Зишъуз шӏу зылъэгъурэм ышъхьэ шӏу елъэгъужьы. Зыми ежь ыпкъ зыкӏи ыуджэгъужьыгъэп, ау пкъым ищыкӏагъэр регъэгъоты ыкӏи егугъу, Зиусхьаныр чылыс зэӏукӏэм зэрегугъурэм фэдэу. Сыда пӏомэ, Христос ыпкъ тыщыщ, ыл тыщыщ, икъупшъхьэхэми тащыщ. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу. Ащ къыхэкӏыкӏэ лӏыр ятэ-янэхэм ахэкӏынышъ, ишъуз гъусэ фэхъунышъ, тӏури зыпкъ хъущт. А гущыӏэхэм шъэфэу ахэлъыр шъэфышху, сэ къызэрэзгурыӏорэмкӏэ, а гущыӏэхэр зэхьылӏагъэхэр Христосрэ чылыс зэӏукӏэмрэ ары. Аущтэу шъуащыщ пэпчъ ежь ышъхьэ шӏу зэрилъэгъурэм фэдэу ишъузи шӏу ерэлъэгъу, шъузми лӏым лъытэныгъэ ферэшӏ.